Erakor notun Prime Ministeror foila cúrur boiçók Bogdador mazé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja tarík óilde 17 tarík May 2026, din óilde roibar. Añár torfóttu onorar hoda yián aró sá, añí yián mazé screenshot diyé de, ibá óilde añár notun Facebook page, ibáre onora hámaka hámaka follow gorí rakíba. Erakor mazé uggwá notun Prime Minister uiththé, zibár nam náki Ali Al Zadi. Zibá náki uggwá bodda billionaire businessman accíl, giyé de zomanar mazé bicí bodda uggwá businessman. Ibá zasé politicsor mazé lamiyóre zasé, híba zasé aijja zasé ofisor mazé foila cúruttu boiccé, ofisor mazé boiyóre public ókkolor muúntu speech diyé de, first speech óilde ibá. Híbaye aró wada dedde public ókkolore, añí onora beggúnore wada didde, añí zasé onorar decor, tuáñrar decor zasé economic, business, yáni financial zedukkún mamela ókkol asé, endinore zasé reform gorí ainnúm, yáni bodolai ainnúm buli hoiyóre public ókkolore wada der e foila cúrur speechor mazé. Yián ókkol óilde Erakor public ókkololla buli bodda kúcir hóbor. Aijja bínna zasé hodún reporter zasé, zibá US or President Donald Trump asé, itattú zasé sual gorér. Reporter ókkole hoódde Iranor mazé aij foijjonto missile ókkol ar launch ókkol zasé basiyót táigiyói náki, héen goiyóre zasé Donald Trumpottú sual goijjé reporter ókkole. Yián ki sóiyi, ki sóiyi noó, héen goiyóre sual goijjé. Donald Trumpe juab dedde, noó, híyan ókkol zasé New York Times or zasé misá hóbor, yián ókkol zútha hóbor niyalaiyé de buli hoiyóre Donald Trumpe juab diyé. Aró hoódde Donald Trumpe zasé Iranottú zasé 80% foijjonto zasé ziín bála bála launch ókkol accíl, missile ókkol accíl, híin fúrai giyói. Héen gorí reporter ókkolore juab diyé. US or ziín intelligence reporter ókkol asé, itarar report mutabek zana zadde Irane bóle restore goijjé de 120%, yáni tarattú missile banaibar percentage accíl de hodún 120%, 120% ottú tarattú aijjó 20% dó no fura buli hoódde, aró afut 100% foijjonto missile or capabilities asé buli hoódde, yáni ability, cókti asé buli hoódde 100% foijjonto missile or. Ennan óilde US or ziín intelligence reporter ókkol asé, itarar hás report. Donald Trumpe hoitó sadde 80% foijjonto fúrai giyói, tarattú guri gara ar 20% asé de héen gorí. Iranor percentage óilde 120%, 120% ottú 20% ottú aijjó no fura héen gorí. Ar edde hottú zaiyóre onora dekí faror, zibá náki Donald Trump accíl, ite yiándú hoddin age Cinar mazé visit goijjíl de. Cinattú wafes aibar cómot Cinar razaye zasé hítare héddur zuruli ges buli no buzé, yáni héddur uggwá zuruli manúic buli no buzíyore, te zaibar cómot Cinar uggwá hás uggwá escort dó no de, ekkán bála gañri dó no de, onora dekí faronne. Uggwá hodún ofisor manúic hodúnor fúañti zadde ite. Honó escort tescort nái. Cinar razaye zasé aró zasé 300 bosóror agor gas hodún gardenor mazé loi zaiyóre tare garden ókkol dahái, aró hoódde Cina hoódde yián bicí cúndor, bicí bála dec. Héen gorí reporter ókkolore hoiyé. Añí yar agor video mazé hoilam. Cinar razaye mone goijjé de ite aiyér de sóiyi, hítar decor economic ore kibábe baraibó añálloi miliyóre. Yiánor babote duwá leader or bútore kibábe cooperative gorí ham goríbo. Ei yiánor babote hoibó de añí hoi fari. Aziyar update óilde Donald Trump or zibá delegation uggwá Cina mazé visit goríbar lagil, ítara abar aziya Amerikar mazé wafes aigiyói. Toi ítara aibar cómot mazé Cinaye zedún ítarare gift ókkol dil, zedún lasong ókkol dil, ín bekkínore Cinattún neilibar age dustbinor mazé félai diyóre ítara honókkan ciz sára Amerikar mazé ehón abar wafes aigiyói. Toi Cinaye yíanore ekkúri dei no fare. Ehón Cinar foreign minister ottú ekkán boyan aiccé de, zibá Amerikar Nvidia company asé, beci uggwá bodda company eriya. Íbar loiyóre Cinar loi uggwá mani deal óil. Nvidia íbattún Cinaye semiconductor ókkol, ziín chip ókkol añára mobile or mazé estemal gorí, endilla bodda bodda computer or mazé chip ókkol estemal goré, íinore Cinaye kinibó en hoiyóre ítara uggwá deal óil de. Toi ehón Cinaye juab diyé de, añára Nvidiattún honó chip mani kinto no sai, añára chip añára nize banaiyum. Endilla hoiyóre Cinattú ekkán boyan aiccé. Amerikar ziín billionaire ókkol, ziín CEO ókkol éçe gil, ítara gil de Cainar lói uggúa deal goríbolla. Mani Cainar lói business goríbolla hoiyóre. Mani Amerikar lói Caina lói partner óibolla, meeting goríbolla gil de. Toi eçé aró endilla ducmoni goríyoré Donald Trumpor delegation íba Amerikar mazé aigiyói. Toi Cainar gift ókkol ínoré nakodor goijjé de yían Caina ki dei faribó? Toi Caina loiyóre Amerika loi ziín deal ókkol óil, ín bekkín ehón cancel ói zargói abar. Toi Amerikar ziín bodda bodda company ókkol asé, íine Caina loiyóre kiyólla deal goittó saádde? Caina loiyóre ítara business goittó saádde kiyólla buli hoilé, Cainattún ze ciccín asé duniyair mazé honó decottún nái ín. Cainattún fura duniyair 90% foijjonto rare earth minerals asé. Toi íin óilde duniyair ze honókkan technologylla beci óite beci important. Zenne ki electric car asé, tar bade mobile phone asé, tarfor missile, fighter jet, MRI machine, zedún technology asé eriya, bekkínor mazé rare earth minerals lage. Toi íin asé de bana Caina ekkánottún, duniyair mazé honó decottún nái. Fura duniyair 90% foijjonto Caina ezzone control goré íinoré. Toi yíanolla buli Amerikar ziín bodda bodda company ókkol asé, íine Caina loiyóre uggúa mani deal goríbolla saádde, Caina loiyóre business goríbolla saádde. Toi Cainar mazé giyé de business goríbolla, eçé endilla kan goríyoré aigiyói ítara. Endilla Cainaré aró guccá tuli diyoré aigiyói. Toi aró Amerikaye hoódde Cainaye ziín gift ókkol diyé, íinoré hoódde añára mani biccác nogorí. Íinor fúañti maybe Cainaye jasusi gorít fare, yíanolla buli añára íinoré Amerikar mazé no aní di. Endilla hoiyóre aró Amerikaye hoór. Toi business hoóde íin, deal hoóde íin ekkán biccácor uore hoóde. Toi Amerikaye zodi Cainaré biccác nogoillé, Cainaye yó kiyólla Amerikaré biccác goríbo? Yíanolla buli ehón ehón Cainar foreign minister e direct Nvidia chip ore añára approve nogoríyum, añára chip añára nize banaiyum. Endilla hoiyóre Cainar foreign minister ottún ehón ehón ekkán boyan aiccé. Ar dhákottún Iranor hóbor óilde, Iranor zibá foreign minister Abbas Araghchi asé, íbattún ekkán boyan aiccé de, íbaye direct press or mazé hoiyé de, hoódde añára Amerikare eppúri biccác nogorí. Amerikaye hoódde honókkan ham nogorér, añárattún Amerikare biccác lage de endilla. Toi ehón zibá Amerikar de Iranor mazé negotiation óibolla hotábattára solér, íbar main reason óilde Amerikare hoódde añára eppúri biccác gorí nofarir. Yíanolla buli negotiation íba noódde ehón. Endilla hoiyóre Iranor foreign minister e direct press or mazé hoiyé. Toi íbaye aró hoiyé de hoódde Amerikaye ze hammán ítara Iranor uore attack goríyoré military operation solaiyóre ze hammán gorí nofaré, ítara yían table or mazé boiyóre keéngorí gorí faribó. Toi reporter e fusár loi mottor Strait of Hormuz ehón kúla né náki bondó, endilla hoiyóre Iranor foreign minister ottún zettór mazé fusár loiyé, hoódde Strait of Hormuz larái cúru óiye lóti aij foijjonto kúla, bana bondó de itarálla zetará añárar uldha fight gorér, añárar uore bekanuni hámla ókkol gorér, ítarallá be Strait of Hormuz bondó de, endilla hoiyóre íbaye hoiyé. Toi zedún ship ókkol Strait of Hormuz ottún aibó, ítara beggínottún Iranor military loiyóre age taalukot gorá foribó. Kiyólla buli hoilé, hoódde eçé añára mine ókkol buaiyí, toi ze honó ship zodi éntun añárar hotá sára, añárar guide sára zodi aitó sáren hoilé, ítara mine ot baziyóre ship ín ekkuare fúri zaibói. Toi yíanolla buli añárar army loiyóre, añárar military loiyóre age taalukot gorí, tó bade ítara ship ínore guide goríyoré foóñsai dibó. Endilla hoiyóre Iranor foreign minister Abbas Araghchittu ekkán boyan aiccé. Arek dhákottu Israile Gazar mazé fottí din hámla gorát asé. Toi aziya eggúa endilla hótara hámla goijjé, zeçé Hamasor top leader eggúa cóhid gorí félaiyé. Yá baade Lebanonor mazé yó fottí din hámla gorát asé. Ceasefire zibá óiye Lebanon loi Israil loi, íbaré báñgiyóre Israile Lebanonor mazé yó fottí din hámla gorát asé. Toi aijja Israile Lebanonor mazé yó hámla gorí 11 zonottú aró beci Lebanonor mazé manúic ókkolóre mari félaiyé. Mutamuti Israil iíne honó ceasefire ore no mane, ar honó kessúre ítara no mane. Ítara just hámla goré dé yían zane dé. Bana musolman ókkolóre mari félon, ítarar ham óilde yían. Arek dhákottún Racia Yukreinor larái yó ehón beci hótara solér. Toi Yukreine Raciar ziyán Moskó asé, yíanor mazé uggúa bodda hámla goijjé. Toi Raciaye ki goijjé, last 72 hours or mazé 500 missile loiyóre aró 1500 ottú aró beci drone ókkol loiyóre ziyán Yukreinor main cóor asé, main capital asé, yíanor mazé hámla gorí diyé. Toi hámla gorí baade 24 zonottú aró beci manúicoré ekkuare duniyattún hótom gorí félaiyé. Yá baade cóta cóti manúic injure ói giyói. Mutamuti Raciar de Yukreinor larái yó ehón beci hótara solér. Yukreine ekká gorí Raciare kúttai de, tó baade Raciaye ekkuare guñça city re foijjonto ekkuare sáf gorí félaiyé. Ehón Raciya de Yukreinor larái endila solédde. Ekká gorí Yukreine uggúa misail mare, yá baade Raciyaye guñça siti, guñça stetoré ekkuare dúi féle. Toi Yukreino ódede Israilor sáñt de sob somoi. Toi Raciyaye gorédde iín beci bála gorér hoó foribó aró. Iín óilde last 24 hoursor mazé fura duniyar mazé ki ki óiye dé iínor update ókkol. Toi page oré hámaka follow gorí rakíba, fottí dinor update ókkol fofán. Assalamu alaikum.